Malawi Today. Sapa status nanena kuti amene tikupita kukamukuwa Frank Mbeta ku parliament ndi ndani. So we need akuti kodi ndi angati amene tikupita kukamukuwa Frank Mbeta ku parliament. Lero Frank Mbeta Attorney General akupita ku nyumba ya malamulo. Nde kamangira anapempha anthu kuti tiye tipite tikamukuwe Attorney General chifukwa ni munthu amene ali wakatangale kopsa kwambiri. Nde zimenezo ndi zimene iye akufuna kuti anthu achite. Kodi anthu apita akamukuwedi kapena ndi moralo chabe. Nde ife timumve muno wake kuti afuna atiuze kuti chani akamangira. Aparo anthu apa like so see ngati when you hear the interview that was being done in parliament, you see kuti ino nchani chimechi waona achisale ndi abwanali like kungona kuti azibambanzeru chonchi basi azibwera anthu kuti ndi mabanja awo basi kupeperesa ino anakuimbira ni ndani andione email ino phone mabwera pa email. Anyway, the purpose of this call we now go afusa pa status nanena kuti amene tikupita kukamukuwa Frank Mbeta ku parliament ndi ndani. So we need to start organizing ourselves as public to shame corrupt people. It's very important. So we should go to parliament, panja pa parliament paja ana kugeto ana chenja, no violence. We use our words to communicate, and you don't need to inform the police kuti chan. You can go to parliament as citizens. That's your part, major building here. As long as you're orderly, chan, and you know. So it will be important to go to parliament mukaima panja paja. Ndipo Frank akamadusa kumukuwa. Ndama neta so kunyimbo yake dizimba kuti chani kapena ndeni naganiza kuti bwanji ningopereka kanyimbo. Kuti kanyimbo kamene kaka kamene tingaime lizina zimene tingayankhule. Nyimbo yamba nayi mukazayiona gamu ya Frank ikubwera mukaiona manzero tikaiona Frank gamu ya Frank ikubwera ulakamaturuka, you know, nyimbo imene zimba ndi zopusa timadana nzopusa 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 ndikuseka kumasiwe na zikamwetulira tikufuna kukhala serious tikaonekedi kuti tikudana nzopusa parliament chifukwa nkhani ya serious imene kuchitika apa. So zopusa timadana nzopusa zopusa timadana nzopusa. I see you Clemze ndifuna ndikuone ku parliament Clemze. Zopusa timadana nzopusa zopusa timadana nzopusa zopusa timadana nzopusa. What is the best way bwera na bwana mene ndikupangira mukusowa sojana. What else do you need? Everything that I'm doing, everything ndibwera so kuzatani kulibe network kumeko ku Malawi. Timesi ndikubwera ku Malawi, there's no network. I can't connect with you with social media because kulibe network. Kulibe network kumeko kulibe network. Singabwere ku Malawi kulibe network. Kulibe network ya mubongo mwa anthu mulibe. Network ya internet palibe. Ndi ndizibwera kuzatani. So nyimbo imetu kaimba panja pa parliament. Zopusa timadana nzopusa ife. Zopusa timadana nzopusa. Pena akamaduka mpaka ifa akamvesa chisoni. Wakubayo uyo chakuba icho wakuba Frank afunika kuile lolo Frank Mbeta. We need to start shaming people, public shaming of people. People should not find peace. Adibena ndama zatu, or they have allowed Indians to steal our money, they should not find peace. There's no peace for Antoguba. So this will be our justice. Justice ya tuyamba toka. Ma systems agamapoira ivetika udi justice ya tutayamba. So zopusa timadana nzopusa ife. Zopusa timadana nzopusa. Zopusa
timadanzo pusa. Ina. Wakuba Frankie, wakuba Frankie, wakuba Frankie, wakuba anatibela bela ndalama zatu tinamufusa Frankie pension anatibela bela pensioniyo tinamufusa Frankie ndalama zatu anatiyanka zilindira mwenye amalilisi koma nyimbo zili tawanga bwino chikuchankwetu unali anthu kuti they are very very creative but creativity yawo amayuza kumapeka nyimbo zotuwana they felt timakwera ride because I used to play football. I was a footballer, by the way. I don't look like it, you know. I don't look like a lot of things that I am, and I don't look like I'm intelligent, but I'm super intelligent. So saka pa nyamata ambira ndevu basi chimene ali nacho yondi ndevu alonkhani ndevu basi nothing else here pamene nero ndevu ndinazo wanzeru komaso I'm funny, you know, I'm funny like banta ni mata komaso ndikafuna kuti ndikukuzule mkuzukuzu uyu umene unapita ku college unapita ku changu mkuzukuzu umene unapita not even ku changu mkuzukuzu umene unapita ku Gowe mkuzukuzu umene unapita ku international schools, you know, to serious international schools that you go because ndi wanzeru osati because undi ndalama koma chifukwa ndi wanzeru. So anyway, mene mamenya mpira when I used to play football. So I'm not being proud. I think sometimes when I'm making jokes, people he's being proud now. He's losing it. He thinks he's above, he's on top of the world. No. Ndine mwe uja. Amendi kupenga uja. Ndine mwe uja amendi kupenga uja. Sizusaka. Kuti mziyamba unara, he's being proud. Mtu ndikupenga ndikaso banji proud. Mtu simesa uti ndikupenga. Chiambile in 2024 ndikupenga. Sinapengebe. That's an interesting one. So, I was a goalkeeper wa Chanko FC. Ndeti mapita kuma trip. Ndeti mapita trip kuti makhala kumbuyo kubaki kuti ndende kunalize kwaya. Ndeze kwaya imaimba nyimbo, imapeka nyimbo pompo ma nyimbo zake zotuwana. So I should be honest with you. Ine sinaimbe po nyimbo zotuwana. Kuma nyimbo zotuwana zimakukwaza munthu, zimawaza like kuma pese ungoyamba kuseka weka. It was funny. Unfortunately, zinthu zoyipa zimakhala easy to adopt. And zimakhala zo it's interesting and zimapanga stick. That's how the devil works. Zinto zoyipa bad things quickly, you know. Have you ever seen how malo when you do now kajeti ngati nchalichi you know nthawi ya meditation, it's very easy for you to be tickled, you know. Pwede imagwira kwambiri nthawi yoti ukhalejete nthawi nina kuti ukhala like wena ukhala serious pwede limatha kugwira munthu kugwidwa ndi pwede. Yeah, so anyway, I was just saying about creativity that dwazos. So anthu tikapita ku parliament ko titha ukapeka nyimbo zambirimbiri koma nyimbo ina ndi imene wakuba Frankie wakuba atibera tundrama atibera ndi ndalama zake sizachibwana ndi phwamwamwa. Do you know that 120 actually to 128 billion kuma it's actually 129 billion because it's 128.7 chakuti billion, so it's 129 billion. 129 billion, do you know at the market value yakwacha how much it is? If we are being moderate, it's $75 million. 75 million US dollars. 75 million US dollars at any level in any country. It's not a joke. Value imene inapangidwa yoyambiri. So tizikamba ma dollars. We have to speak in dollars. If you have to speak in dollars, you see that value ya bank ya hotel yoyambiri imene inapanga tina about 25 million US dollars or thereabouts. 25 million US dollars or between 25 million to 30 million US dollars. That was the value that was made. Kuma anthu aja aigulisa with more than 45, with an additional 45 million US dollars. So when you look at that, when you look at those figures, this is not a joke. So tikamati
we're not even exaggerating. Wakuba wake ndo kuposa wakuba ni futi. So today at Parliament, mama ono, follow mama ono, by 9 o'clock, akala kuda jina Frank Ajalo. So be outside Parliament, nyamla in my plug, no violence, use your words, communicate. As a public, we need to start shaming these people. And tamina samaindi monyangwa in town, tizakuwa. Tizakuwa. Chimbava, hicho, whoa. Simple gestures of the public that goes deeper, and that changes the narrative, that changes the way we see it, And hamina bandrama za Malawi, asamabeze kuti basa kuenda nyangwa. No. That time is over. Pamene APM nkukuta moya kupanga mbali yake. Ifesa Malawi tuwena uta, mabanga mbali yatu. Osadikira, you, Alex, ngatu kupenga, tipenge alimozi, I love you, Alex. Or I and you, Alex, ngatu kupenga, tipenge alimozi. Aku. Muntu akubela 128 or 129 billion. Usapenge? Nina kupenga. Mukudabwa jani. Ngati ndikupenga mukudabwa jani. Ngati ati bela 129 billion. Uwena kubela. Okay. Munabita ulimbi. Or you should hear stories. And hamina mabisa wata abila 20,000. Ajoka umulanje. Ajoka kuti. Ajoka kumudzi kuna wake. Nde afika mulimbi mmoja. Nde madolo. Mulimbi mmoja. Acheza nda abela ndrama. Ndrama zija abela. Muna wasali beso transport yopitira kunyumba. Muntu hamapenga kai. Amakhala pansi muntu nkulira ngati chitsiru. I've seen people do that. Then tindrama timena mabela antu makhala tochepa. Ife atibela 129 billion. Tuwena kupenga kaya. If we are normal, we have to be mad. We have to be insane, to lose it. We have to lose it, Njala meni lili kumalayi kuja muntu sapenge. Zima jili kumalayi nzopenge saka. We have to be mad, kumene. If you are not mad, ngati sukupenga, you have a problem. Don't say fe kupenga, amalawi fe. Nda tatona don't say kupenga. Kama ngira sali eka. Amene tukupenga nda mbili. Wakuba Frankie, Wakuba huyo icho chimbava ipepelele chimbava, anything that we can think of creating janja. So I don't want to disturb a person to konzera zintu zosiyana zimene zikuchitika lero, my interview, my janjani komaso zina muzaziwa kusogolo kuti ndikumapanga chani. Why am I awake this time? Kugona sikumaone ngati kuti sikukhala priority. Kugona ndikumagona. Sizingatheke kuti from 2024 ija ndisamagone. Sizingatheka nithakumwalira kai. Sleep is good, is important, but sometimes we exaggerate sleep. Osama kokomeza kugona. Timagona kwambiri. The problem amalawi is kuti sitigona. Our problem is timagona too much. We sleep too much. So I've slept too much as well at a certain stage of my life. Nimagona 8 hours. I think 8 hours is too much time. The world will tell you, no, sleep 8 hours. I think it would, if you sleep 6 hours, you're good to go. But we will sleep too much. But there are also times where I can sleep 8 hours, I can sleep 10 hours. But in how see kuti gone. There are times you know kuti panova ntiwina kuti disapetire. Tuone kuti Frankie akuti cha ndipo ma MP. Tiapempherere so ma MP. Anthu amene makhulupirira Mulungu, pray for them today. Because ajina Frankie ndi anthu agunda, timati gunda. Ndi anthu amankhwala. Atha kufika parliament kumakangoni ngati chinkango. Ajina Noyo kukanika kufusa mafoso. Ajina Baba kukanika kufusa mafoso. So we don't want that. Paja ku parliament kukumagwadu zitumwa. So sitingazo kuti zitumwa zimachokera kuti. Kuyaka. Thank you.